Перши дзень манифестациї Коцурска жатва почал у Руским доме зоз отвераньом вистави старих фотоґрафийох Здруженя женох Олория зоз Дюрдьова и вистави малюнкох Серафини и Силвестера Макайових зоз Коцура. Програма у рамикох манифестациї предлужена зоз промоцию кнїжки Корея постскриптум Радмили Ґикич, писательки зоз Вербасу. Радмила добитнїца вельочислених наградох за свойо твори, а кнїжка котра представена на жатви достала награду за найлєпши путопис 2015. року. Нащивителем того вечара представени и портрет нашей писательки Ирини Гарди Ковачевич, у чиїх рамикох дзецинска драмска секция, шпивацка ґрупа и шпиваче Миле и Владо Тамаш представели драмску сличку Ириновей приповедки Дзвонїца. Зоз стретнуцом младих руских писательох закончени литературни вечар у рамикох манифестациї Коцурска жатва, котра того року преславює 40. ювилей. Кед ше здогадуєце яки то жатви дакеди випатрали, то було цалком иншак, було то дефилеї, було то подобни програми, танцовало ше. Нє було такей файти програми, яки ми тераз маме, але часи ше меняю, та ше ми прилагодзуєме. Але и теди, и тераз постояло цошка цо повязує гевтих людзох цо то робели и терашнїх цо тераз робя. А то якиш пламенчок, жаданє твориц, указац цошкаль, чувац свою традицию, твориц якшик нову културу. Млади на тогорочней манифестациї у рамикох програми Тамбурованє орґанизовали квиз Знам и у слами, на котри шейсц екипи поровновали свойо знаня зоз рижних обласцох живота нашей заєднїци.